Messrs SK Enterprise Briefly Drop alanga bongarlo inki longlok. Lakhain ko resi Borjan constituency ke parlo khatkhati long kathar arong along kedo Messrs SK Enterprise Briefly Drop alanga bongarlo inki longlok. Son si mineral water mate ke jora lang lepute kai ke taing thir etnangji. Athe lang henlo monita chithe lang avete monit rengun e. Tang te langa bongarlo jong si inki longlok lapen poison pinak polote monita pran dam juita the. Lasi ke chona malang ki jun kachere kinang so. Mate phere meme adun thu Karbi Anglong ke thekiding mate taxation department langdun charia kenang sot customer atum chethan rinti news text report Karbi Anglong news channel Amri Jinthong Duar Amla Angkang Arphek Broomstick abe para tumpen pherang keme ke phapon West Karbi Anglong Amri Jinthong Duar Amla Angkang arlo Arphek Broomstick kenam alokel be paratum pini all Amri Jinthong Duar Amla Broomstick Buyer Association amahang pathek ponpen press meet phaponlo President Arpu Maising Rong Philippine General Secretary Arpu Francis Amsong aphan Arpu pekponlo Labangso Association mahang pathek ponang koklapen press meet ke hang ponang koklake lada ke do alokel abe paratum kedamtang anke claim pon bom nam pon bomlo bon setame non ke angtan pen kewang abe paratum kenamador phalang no tekang dakti tiputa lamthe ningje pon lasinon kewang ji arni anke Majokle ang tan pen kewangji abe pardo anta labangso association aphan nang humri bek nangji puta lamthe ningje pon lapen ni pioneer kep lapen sir kep there arni association abe paratum pen arphe kenam kangkir tapado ponji puta lamthe ningje pon lason si Karbi Anglong Autonomous Council atim lapen mohaldar atum bepar atum aphan per kg rupees 7.5 pen kapasun pon thuji aphan ta kachuningri pado pon News Text Report, Karbi Anglong News Channel. Tumra dak press meet ke hangalam thegela son hello, ne tum dak lang kon festival ambria long se, ne tum hanglo, la kenile tum association pen se, ne tum committee form lo pini, la se ne tum amri la pen chinthong la pen drum la, ne tum long la hiri kethom, ne tum la se hanglo la se, la dang ne tum kaching vai pon ke la son hello, nile tum kedam tang aning kanta kado kwetan tum beha bepar pen chuklem sap chuklem pen ni tum hem humpurti pen same ma konat ne pen riarlan pen same rong asofan tum poisa pilo irong pen lak ni pusta la pen tum pi pen alang li tum puthot ang tan pen kewang atum alang li tum ador ke the pen namlo silong ke la pen hilita ador ke kom hala dak ke pa harus sira sekaner ke pen salang tum behari tum namlo adak ke la pen ni tum dak alang tum akonang nam thulo madne amiya madne bangali madne bihari tum nang nam thulo dak pharusi penang tum nam lo la sele tum la pini gasun ke hangke la son lo ne tum la dak amri ado ko ven tum la pen chin thong la pen kado ko ve ramla ne tum bi son ne tum khom pen ang tan phan le tum chak chelo pusen le tum chingwai pon la pen chipa pas pon lo la pen mad ma dor ke the nam det pole tum la dak committee ne tum khom lo la ne le tum mad ma dor ke the ke nam pin na pen ke nam lo pulo te le tum fain na bang ke suri phoke pusen tum cheparai pon lo la sele tum ke chak ek thelo lang tan pen ke wang tum ke ne tum local bepari ta dupik la pen ni son alam nang le tum kado ko ve councilor sor phanta chuneng ri lo ne le tum alang le tum khan pan le tum chepaduk chepla kan vote pi to pa hai lo sita alang le tum ne tum ke la ambri long le tum ke amri chin thong ramla amuni le tum jaru pen sele tum ke reng lo la jaru a khiti klem pola sen tum osomar pacharli lo la pen son ne tum khoros lo la pen ke chu ki jun pen dang lo soken nang kadu ka betonon ke so khiti ke rengre la sen jaru si chuklem pen tum reng ilo la se alang tum government tax ke en ke la son hello oguri ke lak 12,50,000 pen salang tum government tax ke en la pen umja kania bang 10 lakh se lang tum en sita pini nel tum phanang ki rungo bang ke nel tum phan part career long sin tum 15,000 nang en dat lo son ke job che part kj long se 7.5 nang en dat lo part kj long se la se la son ke nang tum pini pena penang bong nang le tum sar tuliram rong hang phan tum ka ching honai cm phan chuneng ri par pik lo pini pena penang bong nang li alang tum han pura tum phan aret pak kom je phan la somoho la aret pak kom je phan tax pak kom je phan nang tum chingwai son te ke me par chuneng ri par pik lo Indeng thong kebra isi Karbi la metame ningkan esek ame pika peman ponji aphan tirika mame keseng
Dong mukak rasinja klamalong ingdeng thongke brai si Karbi lamedamai ningkanesek amai pika peman pon jiaphan dong mukak long kamteron auditorium hall along tirikamamai seng pontanglo. Nepi alam nichin honche nampo athepi en ponsi ingdeng thongke brai si Karbi lamedamai ningkanesek amai pika peman pon jiaphan tirikamamai keseng amai along Karbi lamedamai me phu barim ingti pen mai kache pahem phu ponamai along kongchun bang joy sing tok bi pen Maya long kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Art and Culture Kilang EM Surja Rongphar MLA EMs MAC Atumapan Pachini Pon Tirikamamai Kesenga Long Tirikamai Pu Arpu Apan Chedon Sarpen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Apan Mei Pu Arpu Ingwai Pon Lo Kongchun Bang Arpu Apan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Apan Si Ingwai Pon Si Arpu Pek Pon Lo News Text Report, Karbi Anglong News Channel. Lamet kulu from Kamteron Amaru Long. Hindi thongke brai si Karbi lamet ningkan se kami pi dan dom ka hawarong padu poni pan so tirika kami di sengko kami pini. Diri pi Karbi lamet benwang sila maksud si tanas tongdun. Lalu lah si ningarong parlo ini maksud ding thongke brai si maksud Karbi lamet ningkan se kami pi bangke dadak si buha kecak jipu si proisar cidon sar pen si mai monga he dah kan lo litum Karbi lamet cengsi amai pu lamet pu long kamteron maksud mahan ke hawarlo ke hawarlo amai kecil hawarlo masih dake maksud perang ke maksud lamet amai PBB lah ini kan poke bra drop lo lam Karbi lamet sengdet pen piningan ke lapen aku amai pi do mangke kan thongke do lo kan thongke bra sidu ini kan thongke bra si ke pleng se dak nang bi ko bangke la si ningarong parlo la si dak pin thelong lo kado ka be dak kachitong kithekiding kum chenglo adung re hawaram long lame aro me ke chenglo nihang along ria me kum kado ningarong cipaklang se thelong lo kado ka be dak kachara putui masih kithekiding an dak chitong lo kasi la bangso pachun pun pami pansi ron ke cisik lo kasi la bangso ke cisik lo mangke ni jungjung bangke dolo apa tame Karbi Anglong Autonomous Council pen ala ko fana ke cerab do han ke cisik me ka mut pida dolo la apa tame la bangso tirika me long tame amai pu pe chenglok ala ka prek sancho monong tame iye matung lunsing teron de singhi la pen dan tum speaker Raju Tiso Orang tu sitak dia lo, masih lamang sucun pamepo ko si ning heparlo. Sir, mai po mentan pon di ma. Pamepo Raju Tiso, lang pasti pekoro lamang so bangke, lang long satu bangke. Ulang non papleng ilang lang tum kan sistem apa kita mumpo masih ano sa sponsor speaker pan silang umay pro lagi. Masih alam mo, apa kami pro yang singkron betul testing betul. Hindi kiri Nihang Dwarba Guri Baptist Church Fellowship mate NDBCF ingdeng pokebra popong ningkan esteka farman bang po me kapaman pon. Kedam tang ni pipli pen po there posuri ni rain koira ke thom arni an pathik pon si bang so pong pokebra pop farman bang po me kapaman adim laki lochin langso Baptist Church along si paman pon. Lason si lakhain koira trok Dwarba Guri constituency ke parlo Dolamara police station angkang pialong adim lochin langso Baptist Church along si Nihang Dwarba Guri Baptist Church Fellowship NDBCF along pokebra popong aparman bang po me paman. La pentong sekot penching kiching waipon si ninia pharmacy pathik pon chotlo. Bang solong pen athepi mate Bible ang deng ki en pon lake mondoli kachipemi Roman 12 verse 1 po ahasrong deng en pon. Anparta bang so phong pokebra pop pharman bang po me kapaman pon along Ilia in hi pensi me chepahem phupon. La so pharman bang po me isek along kwer mate luncheto parjupon lake Bachikrang Baptist Church Prekje Kalun Parjupon Thulaki Karjong Atowar Atum Pensi Parjupon Lo. Lapen bang so jai mek mate aparman bang po mek kapaman ponalong. Than bang mate speaker laki Martin Timong ni hang Karbi Baptist Association Youth Department mate ex-secretary NKBAYD lapen Sangpi Monju Langnepi ni hang Karbi Baptist Association Women Department NKBAWD Atum Pensi Bangso phong pokebra pho pharman bang pho me ningkan esek along jumesen alam than pon lapen parjupon. NDBCF along ke jamate NDBCF mai phu Ilia inhi
Relief Zone Singnar Dun Mei Phu NDBCF Amosterang Kongchun Bang NDBCF Elvis Tokbi NDBCYF Mei Phu Rajesh Rongpi Kongchun Bang NDBCYF Harsing Rong Hang Banker Rina Lekthepi NDBCWF Beauty Ingtipi Mirina Rongpipi Atumpensi Chepatir Pipon Pen Bangso Pong Pokebra Pho Parman Bang Pho Mekapaman Panalong Mesen Pen Pachun Pon Lason si Bangso Pong Pokebra Pho Parman Bang Pho Mekapaman Panalong Bang Suri si Sose Armo Phai Chetong Pon La Pen Mesen Ing Samjin Pen Arnamakang Honkang Jin So Pen Ajok Mesen Pen Pachun Pon News Report Karbi Anglong News Channel